Je vais prendre une autre phrase. Toujours les temps composés de نعطيكم des exemples باش تفهموا بلي نفس الطريقه c'est-à-dire que حاولوا تكونوا تخدموا بالحيله باش تمشي لكم الامور قد alors donc واش عندي هاني زدت مثلا un troisième exemple l'équipe aura marqué واحد زوج c'est un futur aura hein, plus le PP تولي le futur antérieur l'équipe aura marqué plusieurs buts نحوس على لي زيليمون ثلاثه تاعي عندي سوجي عندي فيرب وعندي سيودي هاني درت لو كروازمون تاعو داكور تولي لي هنا هادي plusieurs buts auront été marqués هاني aura marqué فرقتهم هنا في الوسط وحطيت été ومن بعد وليت نشوف alors c'est un plusieurs c'est un pluriel هاو لو اس لهنا دونك لازم ندير auront regardez un peu le futur antérieur ça va être j'aurais été tu auras été il aura été nous aurons été vous aurez été ils auront été هذه هي اللي حنهزها هنايا d'accord alors هاني حطيت auront هنا كانت aura parce كانت une équipe تما c'est le singulier elle صح لهنا plusieurs buts c'est le pluriel donc نحط انا il avec s donc واش تولي plusieurs buts auront été marqués واحد زوج تولي واحد زوج ثلاثة alors ثالث ليليمون ثالث هاو هنايا هاني حطيته في الوسط بصح من بعد انتبهت بلوريال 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 لو كان جا هذا بوت فيمينا لو كان نزيد الاو هنا تاني داكور alors تولي هكا برك plusieurs buts auront été marqués par l'équipe alors nous نجوز notre exemple le quatrième exemple les militaires français et leur milice يعني الميليشيات donc ce sont des groupes armés bien sûr يخدموا من ساعة ou bien sûr يقتلوا الناس ولا يديروا امور alors donc les militaires français et leurs milices eurent tué des milliers d'Algériens وقتها le 8 mai 1945 وين ou à Sétif خراطة également donc أنا هذا c'est une date وهذا بكل c'est un lieu donc عندي deux éléments زايدين parce que هنا les militaires français et leurs milices هادو c'est un sujet d'accord eurent tué c'est le verbe واحد زوج donc c'est un verbe au passé antérieur c'est un temps composé يعني هنا لداخل في لا باسيف تحطو ايتي برك وتخلص الحكايه alors les militaires français et leurs milices هادو كل تروح مع بعضها نتوما لو كان يعطيكم جمله كيما هكا وتحطوا ميليس leur milice تحطوها في جهه اخرى ça veut dire غلطه donc هذا كله c'est le sujet هذا c'est le verbe alors des milliers d'Algériens c'est le COD عندي donc واحد le verbe هاهو 2 le COD 3 هادو هما اللي ندير معاهم لو كروازمون وهادو من بعد نتصرف معاهم هادو في زوج لي دوزي لو ليو و لو طون بعد نشوف كيفاش نفرزهم alors شوفوا معايا مثلا انا كيفاه درت alors des milliers هاي هنايا لو سي او دي des milliers d'Algériens يولي هو لو سوجي باسيف هذا يقولوا له لو سوجي باسيف ما حباش ندخل معاكم في الديتاي حابه نعطيكم برك تقدروا تجاوبوا بالحيله برك alors ولا بالانتيليجونس سي فولي alors هاني هزيت لو سي او دي بديت بيه des milliers d'Algériens eurent été tués شتو هادي وحده زوج ولات وحده زوج ثلاثه واش زدت لها ايتي في الوسط زدت لها ايتي في الوسط alors ok j'espère que vous voyez bien alors donc qu'est-ce que nous avons nous avons eurent été tués واحد زوج ثلاثة زايد الثالث هو هنا هو الايتي داكوغ كما قلنا نفس القاعدة طبقوها برك طبقوها هنا عندكم بلوريال هاني خليت البلوريال ما بدلتوش داكوغ البلوريال خليته ايتي خليته tuer par contre c'est un pp اللي يروح مع l'être donc لازم ندير la règle de l'accord des milliers d'Algériens c'est un pluriel masculin alors هاني زدتلو الاس برك
لو كان اللهنا جات دي ميليي d'Algériennes يعني لو فيمينا لازم نزيد الأو تاع الفيمينا. هذه هي لا ريغل دو لاكور. دونك عندي 1 2 3 ها هو. دونك نكمل. des milliers d'Algériens eurent été tués par les militaires français et leurs milices. هادو كلشي لو سوجي لازم يروحوا مع بعضها. لو كان تهزو طرف منه تحطوه في جهة أخرى راح يكون خطأ. دونك شوفوا كيف درت الجملة. des milliers d'Algériens eurent été tués par les militaires français et leurs milices. très bien. درك انا واش بقاو لي دو زيليمون. بقاو لي هذا وبقى لي هذا. انا مثلا حطيت لو 8 ماي 45 1945 des milliers d'Algériens ont été tués par des militaires français et leurs milices à Sétif, خراطة et Guelma. داكور. علاه باسكو هادي لا دات هادي عندك انت حر. تقدر تحطها في الاول، تقدر تحطها او ميليو، تقدر تحطها على فا. دوك انا واش درت؟ انا حطيتها انا او ميليو، بصح لو كان حطيتوها خليتوها على كيما هنايا هكا في بلاصتها مش راح تكون غلطه، راح تكون صحيحه جدا. راح تكون donc des milliers d'Algériens ont été tués par les militaires français et leurs milices le 8 mai 45 à Sétif خراطة etc. ولا تخليوها كيما هكا leurs milices à Sétif خراطة également le 8 mai 45. ما كاين حتى مشكل. c'est-à-dire que هادو راح يعتبروا في لي كلاسمون. بصح يفو لي كلاسي لوجيكمون. صدق يفو با كي ديروا الجمله قراوها خطره زوج ثلاثه وين تشوفوها مفروزه في ريسانكم باش تحطوها. المهم انا قلت لكم افرزوا لي لو سوجي لو فيرب لو كومبليمون دوبجي ديريكت ديروا لو كروازمون و لي زوتر éléments لي منو من. alors vous essayez bien sûr de les mettre de bien les classer de manière à ce que la phrase soit juste et non fausse. D'accord. Donc normalement les temps on les a terminés. Alors, je vais vous laisser deux choses. Alors, premièrement, je vais vous laisser cette petite chose juste pour vous rappeler un peu les temps, les lettres, lettres à tous les temps. Ça va vous faciliter peut-être la révision. Et deuxièmement, je vais vous proposer, c'est les questions de bac. Les en relation مع la transformation passive. Alors نبدا لكم انني حطيتهم لهنا بالمن c'est-à-dire j'ai pas classé. alors مثلا لهنا في 2018 لهنا سي لو باك 2019 هنا سي لو باك 2010 بصح لا فراز عجبتني فيها شويه خدمه دونك تشوفوها معايا. le bac 2013, le bac 2012. Donc هادوني هزيتهم هكاك برك c'est-à-dire que je n'ai pas beaucoup cherché c'est-à-dire هكاك برك. donc alors حنا نحاولوا نشوفوا كيفاه نخدموهم. alors نتوما vous allez y jeter un petit coup d'œil. alors مثلا هنا لا question يقول لك réécrivez cette phrase en commençant par en commençant par des morchid. d'accord. ولا هنا يقول لك réécrivez cette phrase en la commençant ainsi. alors هنا يقول لك réécrivez cette phrase en la commençant par réécrivez cette phrase en la commençant par réécrivez la phrase dessus. alors قاعدين تسمعوا بلي مثلا في هادو كامل ما قالك ني اكتيف ني باسيف ني ريان دو تو. دونك نتوما لازم تفرزوا رواحكم وتعرفوا بلي سي تو لا فراز اللي عطاوها لكم اكتيف وقال لكم رجعوها باسيف ولا العكس. بصح في هذه مثلا تاع 2018 هذه قالوا لهم réécrivez la phrase ci-dessus à la forme active en précisant l'agent de l'action. alors كي نكوريجي معكم نقول لكم واش يقصدوا l'agent de l'action. donc حاولوا vous jeter un petit coup d'œil à ces phrases là. حاولوا تخدموهم. d'accord. وبربي ان شاء الله la correction vous l'aurez demain si Dieu le veut. salam.